IFM News. Lokal. Umabot ta iti 5,227 ang manalon. Manipod iti syudad ti Batak, tinakaawat ti fuel subsidy, manipod iti lokal a gobyerno. Inbatad ni Batak City Mayor Marky Chua, agtultuloy ti panakaypaay ti subsidiya karay ti manalon iti syudada. Kunana, kasapulan na iti manalon ti tulong, nangruna kat umas asadagan ti dry season. In panamnama ti Mayor nga agtultuloy ti suporta maipaay karagiti umili. Kastiman, iti paset ti panagsarita ni Honorable Mayor Marky Chua. And tuloy-tuloy lang ang programa ng lalong-lalo sa agrikultura. So ti promise me di, itultuloy tayo dahil tayo napipintas na programa from the last administration ni Mayor Albert Chua. Kaya alam nyo, hindi natin siya pwede itigil kasi inaasahan siya ng tao at saka maraming tinutulungan yung mga programang yun. So we really need to sustain at ang challenge is to find more funds para naman makakreate tayo ng mga bagong programa rin naman. Daita ti damag na daw manipod iti lokal a gobyerno iti syudad ti Batak para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.